es mi hermano del alma, realmente el amigo que en todo camino y jornada está siempre conmigo. Aunque eres un hombre, aún tienes alma de niño. Aquel que me da su amistad, su respeto y cariño. Recuerdo que juntos pasamos muy duros momentos y tú no cambiaste por fuertes que fueran los vientos. Es tu corazón una casa de puertas abiertas. Tú eres realmente el más cierto en horas inciertas. En ciertos momentos difíciles que hay en la vida, buscamos a quien nos ayude a encontrar la salida. Y aquella palabra de fuerza y de fe que me has dado me da la certeza que siempre estuviste a mi lado. Tú eres mi amigo del alma en toda jornada. Sonrisa y abrazo festivo a cada llegada. Me dices verdades tan grandes con frases abiertas. Tú eres realmente el más cierto de horas inciertas. No preciso ni decir todo esto que te digo, pero es bueno así sentir que eres tú mi gran amigo. No preciso ni decir todo eso que te digo, pero es bueno así sentir que yo tengo un gran amigo. No preciso ni decir todo eso que te digo, pero es bueno así sentir que eres tú mi gran amigo. Hola, Víctor. Feliz cumpleaños, viejo. Quería desde aquí, aunque fuera de esta forma, estar presente en este momento tan importante para vos. Quiero que sepas que estoy presente y que estás siempre presente en mí. Mi querido hermano, te quiero mucho. Quiero decirte que desde siempre que tengo uso de memoria, que estás conmigo. De chico, desde que, qué sé yo, desde que jugábamos, me empujabas con el triciclo hasta que, qué sé yo, me llevabas a la escuela a la mañana, a la tarde, y yo me rajaba a veces que me escondía y te hacía calentar para que no me podías encontrar. Así, ¿te acordás de eso? ¿Te acordás de todas esas cosas lindas? Desde que me enseñaste a calcar planos, desde que siempre te tuve como ejemplo, que tenías linda caligrafía como para aprender cómo se escribía y cómo se hacían las cosas. Te tuve siempre como una referencia para mí. Y pensando, o sea, en retrospectiva, pensando que en la vida de uno, que quiero que sepas que siempre te admiré, Víctor. Y bueno, estoy muy contento. Estoy muy contento de haber pasado un momento junto con vos acá y esperemos que se repita la vida. Hace 30 años que no estamos juntos, sea físicamente. Y bueno, esperemos que lo que nos queda de vida, que
podamos disfrutar juntos muchas buenas cosas todavía. Todavía te debo, te tengo que llevar a ver la carrera de Fórmula 1 a Monte Carlo, no me lo olvidé, la vamos a hacer. Y bueno, feliz cumpleaños, feliz 60 años, que aunque parece mucho, pero como dice la canción, si 20 años no es nada, 60 no es mucho más. Te mando un abrazo grande, le quiero agradecer a Gustavo y a tu familia, espero que hagan por lo que han hecho por la fiesta esta. Y bueno, quiero agradecer la oportunidad de poder estar presente. Un beso grande, te quiero mucho. Feliz cumpleaños, Víctor.